Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле медаль хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Унӑн эскизӗ те паллӑ. Чӑваш автономийӗн ҫавра ҫулӗ тӗлне кӑларакан медале Михаил Игнатьев ҫак кунсенче ятарлӑ хушупа ҫирӗплетнӗ. Медалӗн пӗр енче Чӑваш Республики, Чӑваш автономи облаҫӗ, 100 ҫул сӑмахсем ҫырнӑ. Тепӗр енче чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн сӑввинчи «Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр» йӗркесене палӑртнӑ. Ӑна Чӑваш Ене аталантарма, культурӑпа халӑх хутшӑнӑвне ҫирӗплетме нумай тӑрӑшнӑ ҫынсене парӗҫ. Вӗсен йышӗнче хамӑр ҫӗршывра е чикӗ леш енче пурӑнакансем те пулма пултараҫҫӗ. Ҫак паллӑпа кама чыслассине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ палӑртать те ӗнтӗ.